Тешаме лоалахо. Даьллахьий, аьннад хьоалчагӀа кийча деш йолча цхьан фусам-нанас. Фу дергда ца ховш я-кх со. Дулх яьнна йисте малхо вергва те яхаш, чӀоагӀа гӀайгӀа я-кх сога. ХӀанз нах меца а ба, дулх лочкъадара тӀера а ба. Аз хьехар дергда хьона, аьннад цунга лоалахочо. ГӀийла вар яьнна йисте малхо велахь. Цо ше дукха дуадац дулх, цхьабакъда ший дезала чудахьа гӀортаргва. Верста вар малхо велахь яьнна йисте. Из дулх чудахьа гӀортаргвац, цхьабакъда ший гиг хьаха хьожаргва. Камаьрша вар малхо велахь яьнна йисте. Цо ше мел дола дулх дӀадекъаргда. ЦӀармата вар малхо велахь яьнна йисте. ХьоалчагӀайна мел баьхкача наха сардамаш доахаргда хьона. Юхе висар малув? Хьа лоалахо ва-кх. Со Ӏа яьнна йисте, ховай, гӀулакх вӀаштӀехьа хургда хьа. Дулх эшалой а, лоалахочун бераш диза хургда.